perdiĝos. Tamen la kompanio ĉiam insistis, ke jam ni konstruis. Jam ni konstruis. Ĉi tie estas la digo. Kvinmetra digo. Tamen tiutempa teritoria cunamo estas ege pli granda. Do cunamo venis. Kaj tiu instalaĵo estas detruita. Kaj elektro estas detruita. Do oni diris, antaŭe oni diris, ke oni havas kvinobra kontraŭ kvinobra rimedo kontraŭ la perdo de elektro. Do se tiu elektro perdiĝas, ni povas uzi dua eblecon. Dua perdiĝas, ni uzu tri. Kvaran kaj kvinan. Do ni havas la kvin. Kvin nobran rimedon kontraŭ cunamo, kontraŭ teritorio kaj cunamo, tio ne gravas. Do tamen tiutempe tiuj kvin rimedoj estis perdita. Do pro tio oni ne povas sendi akvon. Do nukleaj brulaĵoj estas varmegis kaj difektas la ujon.